คนเด็กเที่ยวมาหลายแซ่บฮะแซ่บอย่างหลายคนทำมาเสร็จแต่ว่าแซ่บฮะแต่ว่าแซ่บเครื่องยกมาแซ่บแต่มันไม่ก่อน The small Southeast Asian country of Laos is poor in income but rich in natural resources. 80% of Lao people are subsistence farmers who grow rice, harvest non-timber forest products and catch wild fish from the rivers to feed their families. Rivers are central to Lao people's lives. They provide drinking water, fish, irrigation, bathing and washing water and transportation. Rivers are life to Lao people. Today, Laos is undergoing some big changes. In an effort to become the battery of Southeast Asia, Laos' hydropower industry is booming. Dam builders have plans to build up to 70 dams on Lao rivers, with most of the electricity generated being exported to Thailand and Vietnam. The Theun Hinboun hydropower project was completed in 1989. The dam diverts water from the Theun River into the Hai and Hinboun rivers. Although the investors and the government of Laos have made massive profits from the dam, it has also thrust 30,000 Laotians into deeper poverty. The project has dramatically increased water flows along the Hai and Hinboun rivers, causing many problems for Lao villagers. ปีแล้วก็ถึงน้ำมันท่วมแต่ท่วมมาตลอดนะแต่ว่าทุกๆปีแต่ว่าปีท่วมแต่ปล่อยขึ้นมานี่มันก็ท่วมแต่มันเฮาเอ็ดน้ำเสี่ยงนะว่ามันท่วมแล้วมันเข้าที่มันน้ำขุ่นเข้าตายนะแต่ดึกตะบักก็ท่วมมาอยู่นานน่ะท่วมได้กินน้ำใสแต่ก่อนแต่เขาเอ็ดเศร้านาคอยเศร้าก็ป่านก็ปีนี่ก็ยังบ่อึดปีจักปีแต่ช่วงนั้นน่ะนะทีนี้เอ็ดบ่ได้นี่ท่วมมากกับน้ำขุ่นแล้วก็อีตุ่มข้านนะเข้าตายมันบ่คุ้มแต่ก็คือว่าเฮาไล่เสียแห้งเฮานะเอ็ดก็บ่ได้กิน Scores of villagers along the Hinboun River have abandoned their precious rice fields due to the increased flooding. They have also suffered losses of livestock, fruit trees, riverbank gardens and fisheries. None of these losses have been compensated for directly. ไอ้งัวคุ้ยเฮาตายแต่ละปีเฮาได้ไปเสนอกับเพิ่นบ่แล้วเพิ่นว่าจังได๋นี่จะเสนออยู่ที่พระยาสถิติเท่านั้นเพิ่นก็บ่ตอบเจ้าตายย้อนน้ำแก้ที่จักโตติดเท่าใดใกล้เท่าใดงัวแต่ควายเท่านี้ก็ให้สถิติน่ะเฮือเสียจักลำนี่สถิตินั่นน่ะสิใช้แทนหรือบ่เพิ่นก็บ่เว้าเนาะเมื่อจังไรเท่านั้นเพิ่นเว้าหยังมีแต่เท่านั้นแหละรายงานขึ้นมาให้นะ In response to NGO pressure, in 2001, the power company developed a program to restore villagers' livelihoods. They provided irrigation pumps, new gardens, and a dry season rice cultivation program. Now, 8 years later, the program has failed to restore people's livelihoods. Despite the many unresolved problems caused by the first Theun Hinboun Dam, the power company is now building a new dam and reservoir that will double flows into the Hai and Hinboun rivers. Construction on the Theun Hinboun Expansion Project started in 2008 and will be completed in 2012. The project is financed by 3 international banks, BNP Paribas, KBC and ANZ, and 4 Thai banks. BNP Paribas, KBC and ANZ are so-called Equator banks. They have promised to ensure that social and environmental safeguards are in place for all projects they finance.
and that the rights of communities are respected. Yet this does not seem to be the case for the Theun Hinboun Expansion Project. The expansion projects will cause severe flooding downstream along the Hai and Hinboun rivers. Wet season rice production will probably become impossible on the floodplain. Fisheries will decline even further. Life will become increasingly difficult for villagers, and many people will have to move away. Beside the downstream impacts, more than 4,000 ethnic minority people are being moved to make way for the new reservoir. Although the first resettlers seem happy with their new houses, new school and rice fields, many problems remain. The livelihood programs are badly designed and compensation for loss of land, fruit trees and other assets is incomplete and insufficient. พัฒนาเกี่ยวกับเส้นทางคมนาคมนี่นะเข้ามาหันบ่ได้มาตรฐานเปิดมาห้อมโพดและก็บ่ทันแล่นได้ตลอดปีอันสองดินนะแล้วก็นำมาจัดสรรให้ประชาชนผู้ที่อพยพย้ายมาแต่ผลกระทบมีคนละทุกดินบ่งามและมีความคอยชันหลายและให้ดินให้ปลาชนน้อยโพดยันเฮ็ดบ่กุ้มกินอยู่ในอนาคตแล้วก็ยันมาพัฒนาดินนาที่บ่เป็นนาได้แบบยิ่งยงมันแต่ว่ายังบ่ทันพอใจได้ก็มี2อันหลักฮะตัวต่อกันเรื่องทางนี่กับดินนาวันนี้อันที่3ล่ะในการชดเชยเนาะทรัพย์สินต่างๆนะก็มีหลายอันแล้วก็บ่เหมาะสมและอันบ่เหมาะสม As a result of the expansion project, many more villages downstream along the Hai and Hinboun rivers will have to be moved to higher grounds to escape future floods. In an apparent effort to avoid meeting the requirements of the Equator Principles, which require the companies to offer adequate replacement housing for those involuntarily resettled, the power company avoids the word resettlement altogether, referring to it as voluntary relocation. But the relocation is anything but voluntary, and the compensation plans are woefully inadequate. บ่อยากย้ายนำบ้านบ่อนเคยอยู่มันหลายปีอันบ่อยากย้ายแล้วก็มันก็สิยุ่งยากนำการมาเฮือนมาอันนี้แหละมาเฮือนมาห่างเนี่ยพวกแล้วก็บ่อยากย้าย While the Theun Hinboun Power Company and its overseas shareholders, including the Norwegian state-owned company Statkraft, have been enjoying windfall profits, some of the poorest people in Southeast Asia have been forced to bear the true costs of the Theun Hinboun hydropower project. If they are truly concerned about sustainability, the Norwegian government and the Equator banks financing the project, PNB Paribas, KBC and ANZ, have an obligation to ensure that the sad story of Theun Hinboun is not repeated.